Terus kau aku. Kudahi rumah persembahen, segelah aku jumpa Tuhan. Cara aja, aja. Ia sungguh kecerahen. Bena nonggok kecerahen. Ersada me anakku kerina. Kasini tenda pagu, bage ia anak Dibata, tetap lemah ras muji gelarNdu. Kudahi rumah persembahen, segelah aku jumpa Tuhan. Badia sungguh keriahen, enggo bena bangku kesangapen. Ersada me anakku kerina, bas ini teken tetap pagu. Bage ia anak Dibata, tetap lemah ras muji gelarNdu. Nande bapa turang ras senina, mari sipesikap ukurta, simasuki kebatinta. I bas gelar Dibata Bapa si enggo nepa doni enda, i bas gelar Jesus Kristus si enggo nelamatken manusia, ras i bas gelar Kesah Si Badia si nemani ras engkawali manusia. Perkuah ate i bas Dibata Bapa, i bas AnakNa Jesus Kristus, ras i bas gelar Kesah Si Badia. Amin. Kalak pentar tetap bayak dingen nggeluh i bas kemewahen, tapi Kuan-kuanen 21 ayat 20. Sipuji Tuhan arah ende-endenta, ibuat i bas Kitab Ende-enden nomor 210, siendeken bait pemena, siendeken kari dua kali. Labo erkiteken beruhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampakndu. Berin kerja bas ngasuhku. Kami kemarin kalau nyanyi berdiri kayak dulu. Jadi nggak seimbang ya. Labo erkiteken beruhku, labo erkiteken pentarku, tapi perbahan penampakndu. Berin tergejap bas ngasuhku. Seh kita kita ku pengogen Pustaka Si Badia bagin si pemena, emkap ibuat i bas kitab Rut nari, sioge kari bindu 2 ayat 1 soh 3, iogeken kami i jenda nari man banta kerina. Ia kalak bayak, janah mehangke kalak kerina man bana. I bas sada wari nina Rut man bibina Naomi, "O bibi, laweslah aku lebe ku juma mumahi ruhi gandum si tading ibahan kalak si rani. Ku jumpa kalak si nggit ngaloken aku erdahin ras ia." E maka berkat Rut ku juma, ikut-ikutna kalak si rani. Ipumahina ruhi gandum si tading ibahan kalak rani, alu la isangka-sangka rembang kepe erdahin i bas juma Boas. Si barjenda pengogenta, ketuahen kalak si megiken kata Dibata dingen si makekenca i bas geluhna si tep-tep wari. Haleluya. Habis doa-doa langsung. Haleluya. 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 Guna megiken kata Dibata, mari ras kita kerina ersikap, ertoto kita. Bapa, i bas Yesus, ermengkah ate kami, Tuhan, sebab keleng ateNdu tergejap seh paksa enda. Mejuah-juah kami kerina la kurang kai pe. I bas berngi pelimaken Pekan Pelayanen tahun 2021 enda, pulung kami secara digital online. Kami makan Kam tetap tengah-tengah kami. Tuhan, sikap kemahenNdu nehken kataNdu, ngelawan Kam i bas Yesus. Amin. Kekelengen Tuhan kerina, mejuah-juah, selamat tahun baru. Benga rende i juma tangkulen, ikan Dibata pua pulaken. Lenga pe tembe si man tangkelen, muji Dibata, ula lupaken. Enda me penjemba man banta kerina. Melala kal si man tangkelenta paksa enda. Ertindih-tindih. Lenga dung sada reh ka, lenga dung sada reh ka, bagi kue lapis e ia. Singet kue lapis. Bage nari paksana si man tangkelen. La pandemi, siwah. Reh ka PSBB, iulihi ka PSBB. Lockdown. Ekonomi enggo bagenda morat-marit. Pendahin la bagi ukur uang masuk apai ka. Anak sekolah erlajar i rumah. Kerina man tangkelen. Tapi la e erbahanca keergiah-giahenta muji Dibata kurang, la e erbahanca keriahenta Dibata. Lanai semangat. I bas wari enda reh man banta kata Tuhan erpalasken 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10. E maka ope denga siterusken renungenta, ioge kami lebe nina bagenda. 1 Timotius 6 ayat 6 seh 10, ioge kami i bas cakap Indonesia. Memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup memberi keuntungan besar. Sebab kita tidak membawa sesuatu apa ke dalam dunia, dan kita pun tidak dapat membawa apa-apa keluar. Asal ada makanan dan pakaian, cukuplah. Tetapi mereka yang ingin kaya terjatuh ke dalam pencobaan, ke dalam jerat, dan ke dalam berbagai-bagai nafsu yang hampa dan mencelakakan, yang menenggelamkan manusia ke dalam keruntuhan dan kebinasaan. Karena akar segala kejahatan ialah cinta uang. Sebab oleh memburu uanglah beberapa orang telah menyimpang dari iman dan menyiksa dirinya dengan berbagai duka. Senina ras turang kerinana. Sendah arah renungenta ercakap kita kerna uga kita banci i tengah pandemi enda mencukupken keperlun geluhta. Uga kita banci ndahiken dahinta gelah terbiasi pangan, inemen, pagi rebi. I bas kondisi ekonomi si sulit morat-marit enda, si ertoko la banci mbuka toko, si erbinaga kurang lakona, si erdahin i bas perusahaan mungkin deba ipotong gajina, si aloken bonus tahun enda tah tahun si nderbih lanai ngalo bonus, keuntungan bagi si kurang, si nukur bagi si kurang. Kontrak-kontrak bisnis dibatalkan erkiteken proyek-proyek la jalan. Lit denga nge si mehulina. Barang stok i toko enggo menumpuk. Lit deba barang si enggo kadaluarsa pe latih ukurta natapsa. Kekelengen Tuhan kerinana. Uga denga nge. Mungkin banci bage ateta, mungkin banci tersungkun pusuhta, kai nge rencanandu Tuhan, kai nge rencanandu man kami, man bangku. Lit pe deba si ngerana pertoto, i ja kin Kam Tuhan. Dalam rusur ku ban pertawan, ertoto e pe deba dah kam lanai bo. O Tuhan nina nari ngenca. Deba ertoto de Tuhan ni ku Tuhan nina. Lanai kapna belas, lanai kapna bias sekali pe melasken Tuhan e, enggo Tuhan ni ku Tuhan. Uga denga nge enda Tuhan, bas bagenda. Meruntus deba enggo ertoto man Tuhan e. Adi Kam arah aku e Tuhan, tah Kam pe la ngasup naka. Kekelengen Tuhan nana. I bas wari si enda ka, bas wari pelimaken enda ka, iajuk kita, nina ka Paulus man Timotius, akar segala kejahatan ialah cinta akan uang. Bas ayat 6 ndai ikatakenna, memang adina kita nggit muji Dibata, beribadah, erkebaktin dingen bas pusuhta. Dem pengataken bujur ras enggo bias siakap si bas kita dingen ngasup kita ngeriahkenca, e me situhuna dasar dingen awal kegeluhen si ngaloken, mendapatkan keuntungan besar. Jadi tentuna erkebaktin dingen e em tujunta. Erkebaktin dingen e em caranta lako ngajari pusuhta, ngajari perukurenta, gelah ngasup ngeriahken si lit, gelah ngasup ngeriahken si ugapana pe si terjadi. Labo kam ngenca i Cengkareng, labo kam ngenca i Jakarta, labo temanta si i Medan, i Kabanjahe, i Kinepen, Bandar Meriah, i Tiga Jumpa, i Tiga Nderket, i Sibolangit, Batu Karang, ngenca ngenanami paksa-paksa si mberat ras sulit enda. Kami pe jenda bage kam. Dua berngi enggo ndarat i jenda pengumumen pemerintah makana kami iperpanjang ka lockdown seh pertengahan Februari. E maka kami mulai kin nandangi Natal ndai, menda rumah ka lalap, kebaktin pe la banci ku gereja, toko tutup. Lume, melungen tengah kota. Natal ndai pe kin bage kam. Biasana Natal akapndu jenda bas kebaktin runggun kami jenda. Banci lima kali kebaktin sada wari e. Tahun si lewat bagelah. Tahun 2019. Tahun rebih la banci kebaktin. Paskah pe la banci, Natal pe la banci. Bagem situasi, jadi labo kam ngenca Indonesia, labo kam ngenca Cengkareng ngenanami situasi bagenda kerina, bapa nandengku kerina. Kami pe jenda bage kam. E makana erlajar kita sendah i bas Pustaka Si Badia nina ndai, memang ibadah itu kalau disertai rasa cukup, bias siakap kai si enggo lit bas kita, em tandana kita mulai ndatken keuntungen si mbelin. Erlajar ncukupken, erlajar ngukuri uga makana sikap, uga maka bias. Kekelengen Tuhan kerinana. Cukupkanlah dirimu dengan apa yang ada padamu, nina ndai Timotius. Syukuri apa yang ada. Hidup adalah anugerah. Adi nina lagu Indiana, tehndu kin kai enda? Kal Ho Naa Ho nina. Na, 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 kal ho naa ho. Kai, tehndu kin kai ertina kal ho naa ho? Adi kunen terjemahenna, bagelah, sa aku pe labo kueteh cakap India. Kal ho naa ho. Kai si jadi genduari e, apa yang ada saat ini, apa yang terjadi sekarang belum tentu kita alami besok. Oleh karena itu, pengalaman hari ini, nikmatilah itu, lakonilah itu, sakit pe kita, biarlah mengalir dalam sakit itu. Ketika kita mendapat keuntungan, ketika kita rugi, ketika kita mengalami berbagai pencobaan dan penderitaan, biarlah kita mengalir, berjalan bersama penderitaan, menikmati, menjalani hari-hari itu. Sebab apa yang kita alami hari ini mungkin tidak akan kita alami lagi nanti atau besok. Em nina kalak India, nina banna laguna, Kal Ho Naa Ho. Berat memang. Labo ntabeh. Ise pe ngatakenca labo ntabeh genduari. Adi bandingken 2018, memang ke. 2018, mberat-mberat sitik pe ekonomi, banci denga kita man bakmi. Lewat mi ayam, banci denga man mi ayam. Lewat bakso, banci denga man bakso. Lewat tahu bulat, e pe banci denga. Ketoprak masuk. Asinan Bogor masuk. Enda kai pe lang. Tahan selera, tepuk dada. Em genduari situasinta. Em genduari keadanta. Rincuh nge man camin, kurang paksana uang masuk. Em maka susah siakap e. Langa di Gelgel mungkin banci bage. Mentas asinan Bogor, ukur. Mentas ketoprak, beli. Mentas martabak, angkat. Bage banci. Ku mall ningen banci. Enda la banci. Tapi melalui firman Tuhan hari ini, kita diajar dalam ibadah untuk merasa cukup kepada kita. Sehingga kita tidak diombang-ambingkan oleh berbagai keinginan dan nafsu duniawi, memuaskan keinginan daging. Sebab enda nge si erbanca kita menderita. Enda nge si erbanca kita menderita. Sebab siidah ka baju gelah ke mejile, bagah kami ateta bajunta. Sitatap ka mobil gelah ke mbaru, bagah kami ateta mobilta. Tatap ka tasna, oh, ate ka, tatap ka sepatuna, bage kami ateta. Kita menderita karena kita ingin memiliki sesuatu yang ingin dimiliki orang lain. Kita membuat hati kita menderita, terkoyak-koyak dan tercabik-cabik karena ketika kita melihat orang lain, kita ingin memiliki apa yang mereka miliki. Tatap bukna, oh, bagah min bukku tukang salonja kami nia. Tatap kacamatana, optik siapa ka nge ia. Tatap bajuna, butik siapa, ras si debanna, ras si debanna. Ingat, nina Timotius, kita tidak membawa apapun di dunia ini. Ku tak membawa apapun juga saat ku datang ke dunia. Kai pe la kubaba, Tuhan. Kai pe la kubaba reh aku mbarenda ku doni enda. Mulih pe pagi aku, kai ka kal pe labo kubaba. Adina seh ku je, caranta rukur, selamat kita. Bage me nina kira-kiraken Paulus enda nandangi Timotius, anakna i bas kiniteken e. Anak imannya itu. Ketika kita sampai kepada cara berpikir seperti itu, saja memang di doni enda mesera ka kin seh ku cara rukur si bage. Sebab ape ka adi enggo pernah sedekah enda si nanami ntago. Sebab adi nina kalak pentar, kata orang bijaksana, belajar kaya itu gampang, belajar senang itu tidak sulit. Mela bukan sulit kalau kita punya uang, mau beli baju, tinggal apa sekarang dengan online ini. Nukur kai pe guna ribanci. Gesek saja kartu, kasih saja PIN, sudah selesai. Pilih apa yang kita mau. Belajar kaya itu, belajar senang itu tidak susah. Belajar kaya itu gampang. Tapi belajar miskin dan susah itu, itu yang sulit. Adi enggo pernah si nanami. Kalau kita sudah biasa makan di restoran dan tiba-tiba man Cina dua-dua, sambal merah putih, garam dan cabai, itu yang sulit. Langa dina erlajar bayak enda labo. Nah, karena itu, kita hidup di tengah kondisi yang sulit ini, mencukupkan apa yang ada dengan kita dan bersyukur sampai kepada pemahaman kata Timotius ndai man banta. Ibadah membuat kita merasa cukup dan merasa apa yang ada pada kepada kita merupakan pemberian Tuhan sehingga dengan itu kita mensyukuri dan selalu menikmatinya. Banyak orang yang jatuh dalam rupa-rupa pencobaan dan hawa nafsu hanya karena mereka selalu menginginkan uang. Ada orang yang memang dalam pikirannya uang, uang, dan uang saja. Bukan hanya jemaat biasa, mungkin saja ada pelayan Tuhan. Saya pernah mendengar seorang pelayan Tuhan yang berkata seperti itu. "Ongkosta pe la bias," nina. Iundang ia lako maba kebaktin ku sada runggun atau ke suatu tempat untuk melakukan ibadah KKR, KKI, atau apapun segala macam namanya itu. Kurang nina man panitia. Ya, memang bage ninta kari tempa ka kita la perlu sen. Apakah ada orang-orang yang tidak punya uang? Oh, itu tidak mungkin, tidak. Apakah ada orang yang tidak perlu uang? Tidak mungkin. Sebab lit lagu dangdut nai bagenda nai bikin. Mau ke mana-mana butuh uang, duit. Ke mana-mana perlu duit. Mau pacaran, butuh duit. Mau belanja, butuh duit. Masuk rumah sakit, duit. Balik duit, lalu suntik. Coba kita ke pasar saja, tiba-tiba kita sakit perut. Kebelet mau ke toilet. Adi la ersen, e pe mesera, gundari. Gundari, la man ngenca perlu sen. Enak iya. Tidak hanya untuk makan kita perlu uang, tidak hanya ke restoran beli baju atau ke butik kita perlu uang. Ke toilet, tiba-tiba kita merasa sesak. Darami toilet, e pe perlu sen, 2000. Jadi adi la perlu sen, adi la kin lit sen, labo ka banci kai pe jalan. Memang uang bukan segala sesuatu. Tapi tanpa uang, banyak hal yang tidak berjalan. Gereja pe labo banci erdalan adi la kal sen. Uga ninta banci erban pertemuan Zoom bagenda adi la lit biaya nggalar listrik. Uga ka ninta erban perjumpaan kebaktin ibadah online digital bagenda adi labo ka lit sen lako erbahan wifi, internet. Perlu kerina sen. Makana ula ka sikataken, "Ah, aku la perlu sen." Itu mulihi ka bagi nina temanta kalak India ndai, "Nehi kerine nehi." Namun, tidak. Firman Tuhan hari ini mengingatkan kepada kita supaya menempatkan uang itu sebagai hamba. Seorang ahli filsafat dari Inggris berkata, Francis Bacon berkata, "Uang adalah hamba yang paling taat, tapi tuan yang paling kejam." Duit e mekap juak-juak, suruh-suruhen, pelayan yang paling taat, tetapi ketika kita dia menjadikan dia sebagai tuan kita, maka kita akan diperbudaknya. La saja kita disuruhna erdahin 24 jam, tapi banci bas nipinta pe nggo duit. Maka lit nge jelma dah kam. Keri bulu takalne, keri bukne. Engkai maka bage aja dah kam. Labo aku maksudku ya, labo aku maksudku ya. Banci nge nulang. Bas nipina pe ngkira sen, dah kam gulit e. Nipina pe ngkira sen. Atau nipina pe tangko kalak senna, ena. Rembet ia medak tengah berngi, panasen, kai, kai ningku, ih. Nipingku ndai tangko kalak dompetku nina, dah kam. Maka hati-hati, adi enggo kin terlalu cinta uang, ula kari nipinta pe dah kam sen lalap. Lake medem bage, ia tanna bage rusur ge. Mecek-mecek kalkulator. Lalap terkira. Lit kam bara temanku. Hobi kal nikam porkas. Singet porkas, SDSB, atau togel, atau toto gelap. Oh. Minem kami ras kade kopi ada kam, tanna bage lah, bage. Porkas. Porkas atau borkas? Porkas. Angka-angka. Sada bicara suruh pikirenna. Kai ninget ia angka piga ni kerna. Uga pe sudah menang nari enak, nus bang. La ka menang-menang. Menang kari aku man miso kita nina, man bakso kata maksud. Kaban jahe nai la kap lit bakso, miso. Bage me. Cinta uang. La saja pusuhta, la saja pusuhta i. Berarti kalau zaman sekarang korupsi bilangnya. Sampai ke dalam mimpi, terbawa ke dalam. Kan diundi, diundi. Diundi. Jadi, oleh karena itu, Paulus berkata kepada Timotius, dan itu yang sampai kepada kita hari ini, cinta akan uang adalah akar segala kejahatan. Porkas. Kalak jahat. Uga apa pe cinta uang. Baru denga tertangkap dua tokoh i negerinta erkiteken korupsi. Labo erkiteken kitikna gajina, labo kitik gajina adi pejabat ia. Tapi kurang kinakapna. E makana koruptor enda bandu gambarna bagi menci. Oh iya, tikus. Sebab menci enda dah kam, kalau tikus itu sebenarnya dia tahu kan bahwa dia sedang mendekati jerat. Dia makan itu pelan-pelan, dia tahu bahwa dia itu berjalan ke jerat. Tapi karena dia terus ingin, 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 dan akhirnya sampai pada titik tertentu, dia memang mati dalam jerat itu. Itulah alasan kenapa para koruptor itu digambarkan sebagai tikus-tikus berdasi. Karena sifat mereka itu seperti tikus, bukan karena mereka miskin, bukan mereka tidak punya. Mereka sudah dikasih fasilitas, mobil, rumah, dan segala macam kemewahan lainnya yang diberikan. Tapi mereka ingin lebih dan ingin lebih lagi. Uang membuka banyak peluang. Namun banyak jiwa terbuang justru karena uang. Uang membuka banyak peluang, tapi jiwa bisa terbuang. Hati-hati. Uang. Hati-hati. Dan siapa saja bisa terkena godaan uang. Uang. Karena aroma uang itu menggiurkan. Oleh karena itu, hari ini kita diundang oleh Tuhan melalui firman-Nya untuk beriman dan percaya. Hari ini Tuhan berkata kepada kita untuk menyerahkan diri kita. Meski dalam kemiskinan dan penderitaan seperti kisah Rut dan Naomi yang jatuh bangkrut dan pulang ke Betlehem, terlunta-lunta, menderita, akhirnya mengemis-ngemis dari ladang ke ladang untuk memungut sisa-sisa panenan orang lain. Demikian juga kita, di tengah pandemi corona ini, diundang untuk memiliki iman. Apa arti iman pada saat ini? Iman memiliki akar kata yang sama dengan kata aman. Iman, orang yang beriman akan dan rasa aman akan membuat hidup nyaman. Itu kelanjutannya. Kita beriman dan kita menyerahkan hidup kita kepada Tuhan, kita akan merasa aman, dan dalam keamanan itu kita akan merasa nyaman. Setiap orang beriman akan merasa hidup aman, sebab dia tahu siapa yang memelihara hidupnya. Itulah Tuhan yang tidak pernah tertidur. Maka dalam khotbah ini saya juga katakan bahwa orang beriman benarnya akan menghindari sikap serakah. Sebab keserakahan adalah ketidakpercayaan kepada Tuhan yang berjanji menjadi penjamin dan pemelihara kehidupan. Serakah, terus kukataken. I bas cakap Karo, serakah enda nah kam igelari bani rangap. Tentu kin kalak rangap, kai pe jumpa ngap. Rangap. Eme gambaren kalak serakah, rangap. Kai pe jumpa, ngap. Ngap. Siat kerina ku babahna. Rangap sama rangap sama, sama. Rangap namanya. Senina ras turang. Rangap. Oh. Lalu bagaimana kita menentukan kehidupan saat ini? Di tengah pandemi, di tengah masa sulit, kita diundang untuk merasa cukup, tapi bukan berarti juga kita tidak berusaha. Sebab dalam iman Kristiani kita, kita diajar menjadi seorang yang tangguh, menjadi seorang pejuang, menjadi seorang pekerja dengan semboyan apa? Ora et labora. Berdoa dan bekerja. Berdoa dan bekerja. Itulah semboyan kita, semboyan kaum Protestan, semboyan kaum Reformasi. Sebab doa dan kerja itu sepasang, seperti suami dan istri, seperti sendok dan garpu, seperti bensin dan mobil, seperti kumbang dan bunga, seperti sepatu sebelah kiri dan sepatu sebelah kanan. Dia harus berjalan beriring. Bekerja saja tanpa doa itu seperti memakai sepatu sebelah. Atau berdoa tanpa bekerja juga memakai sebelah sepatu. Dia harus beriring berjalan. Nah, dengan labora kita bekerja, dan bekerja tidak dengan setengah-setengah, tapi melakukan yang terbaik dan tekun. Namun tidak hanya cukup, dalam kondisi saat ini kita tidak cukup hanya bekerja keras, tekun, tapi juga kreatif dan cerdas. Maksimalkan segala potensi kai si lit. Bagenda enggo online, kai segala macam enggo banci. Beluh kam erban pagit-pagit, tamaken ku Facebookndu, tamaken ku Instagramndu. Teman, aku erban pagit-pagit, ise kam mesan ning, uga pe melantrem naring si mesansa. Beluh kam erban cimpa, tamaken ku Facebookndu. Bagi si pernah si tonton bas mana itu ya? Natal Moria Cengkareng, ya kan? Saya tertarik dengan, apa namanya itu, video, adegan fragmennya itu. Erbinaga lupis, erbinaga kerina banci. Gundari la perlu buka toko. Kreatif. Itulah arti kerja keras, tapi juga cerdas. Bage maka terbiasi, terbiasi keperlunta. Megegeh, tangguh. Tanpa ketangguhan, kita akan lemah, terpuruk, dan akhirnya ditinggalkan. Tapi ingat, iman mengajar kita menjadi manusia tangguh, bukan menjadi manusia yang gampang menyerah, lalu tidak mau berjuang. Iman mengajar kita menjadi pejuang, tapi dengan rasa syukur dan mampu menikmati apa yang ada. Nikmatilah apa yang kita miliki, jangan menikmati apa yang dimiliki orang lain. Nikmatilah apa yang kita miliki saat ini. Bukan dengan membayangkan kenikmatan alami orang lain dengan apa yang dia miliki. Ngerbanca kita menderita, nande bapangku, man senina kerina. Nikmati apa yang dimiliki, tapi jangan Ya, kita menikmati apa yang kita miliki. Iya. Serbanca malem ateta. Inget, sada lemari pe bajunta, sekali make, sada ngenca terpake. Labo terpake sada lemarina. Aku labo pamer. Labo pamer ya. Lit dua jasku. Lit dua jasku. Tapi sekali make jas, sada ngenca terpake aku, labo banci duana. Kam gia nande kami, mege. Empat telu. Lit deba lima ka kebayandu. Labo pakendu sekaligus kerinana. Mas ka sada sekali make ngenca. Atau lit mobilta. Mobilta dua telu, lit ka deba empat pe. Sekali make, me labo terdata sisa empatna. Labo banci bagi gerbong kereta api bagi tarik kerina ku joh, erderan pedolan ku joh bagi gerbong e ban, me labo. Nah, em si nimaksud Paulus ndai. Kalau kita beribadah dengan rasa syukur dan cukup diri, itulah yang membawa kebahagiaan dan damai sejahtera. Maka, mari berjuang. Meski pandemi, kita belum tahu kapan akhirnya. Dan kita bersyukur bahwa vaksinasi sudah mulai dijalankan. Semoga vaksinasi berefek, berdampak baik dan positif. Sehingga mungkin setidaknya Desember nanti, Natal nanti kita sudah bisa kembali bersama merayakan Natal. Enggo banci ka kita rende. Sendah jumpa kita wari raya atau keriahen si kelima. Enggo ka kari banci kita rende erseragam. Ya. Tapi gundari mari ras kita berjuang mencari, bage pe melakukan yang terbaik. Dan firman ini bukan hanya sampai kepada orang tua, tapi kepada anak-anak Permata. Saya mendengar ada beberapa, ada juga anak KAKR, mungkin juga anak katekisasi yang ikut dalam online dan penatalayanan hari kelima ini. Anak-anak sekalian, lakukan yang terbaik. Saat ini tugasmu ialah belajar dan jangan pergunakan waktumu dengan sia-sia. Membaca, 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 dan membaca. Mungkin kau akan tergoda dengan menonton video-video yang lain ketika engkau memakai komputer atau HP-mu untuk mengikuti kuliah atau, apa namanya itu, pelajaran online. Tugasmu ialah belajar, belajar, baca, baca, baca. Dan ingat sekali lagi, saya pernah khotbahkan ini di Cengkareng. Masa depan itu bukan besok, bukan tahun depan, bukan 5 tahun, bukan 10 tahun lagi. Bukan, bukan. Jangan, jangan. Masa depan itu dimulai dari sekarang. Sebab apa yang kau lakukan hari ini akan mempengaruhi hidupmu 5 tahun, 10 tahun, 15 tahun, atau sampai engkau akan dipanggil Tuhan pulang. Jadi masa depan itu bukan besok atau lusa atau tahun depan, tapi hari ini dan detik ini. Itulah tanda orang beriman. Dan hari ini juga kita membaca surat Timotius. Dan kepada anak-anak muda sekalian saya katakan, jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda, tapi jadilah teladan bagi orang percaya. Amin. Amin. Saya tahu anak-anak sekalian, adik-adik sekalian menjawab dengan kata amin. Sebab Paulus berkata, "Jangan seorang pun menganggap engkau rendah karena engkau muda. Jadilah teladan bagi orang-orang percaya." Itulah firman Tuhan yang sampai pada kita pada hari ini. Dan terakhir saya katakan, batu di sungai keras dan cadas. Buaya berenang, air pun tumpah. Bekerja keras, bekerja cerdas, supaya berkat turun melimpah. Amin. Bekerja keras, bekerja cerdas, supaya berkat turun melimpah. Kerja keras, kerja cerdas. Kerja keras, kerja cerdas. Kerja-kerja i Tiga Binanga. Muas kentisik, minem ku kede. Mbue untungna i bas kam erbinaga. Ula lupa, bagiken ka deba man kade-kade. Gelahna la kita ngenca untung, tapi temanta, kade-kadenta pe tergejap akapna, meriah erkiteken kita ipasu-pasu Tuhan. Tuhan si masu-masu kita kerinana, semangat, semangat, pasti Tuhan menurunkan berkat. Kita berdoa. Tuhan, bujur kataken kami man baNdu bas kataNdu si seh man kami, ngingetken uga kiniulinNdu. Engkau menjaga kami. Dalam iman kami percaya Engkau menurunkan rasa aman. Dan dalam rasa aman itu kami mengalami hidup yang nyaman. Meskipun pandemi, meskipun corona, meskipun ekonomi sedang tidak berpihak kepada kami. Dalam pekerjaan kami terus-menerus dilanda oleh kesusahan. Tapi kami percaya ketika kami beribadah dan berserah kepada Tuhan, hujan berkat turun dan kami mengalami kelepasan dan keselamatan. Terpuji Engkau dalam nama Yesus. Amin. E maka, mari ras kita melasken ngakuken kinitekenta, rikutken kerina kalak Kristen i bas kerina ingan ras paksa i doni enda, ninta dage, "Aku tek man Dibata Bapa si la ersibar kuasana, si jadi arah si badia. Tubuh idur si nguda-nguda nari, si seh tergelar si Maria. Si ngalami kiniseran sangana pemerintahan Pontius Pilatus. Nipakuken ku kayu persilang, mate, jenari kuburken. Usur ku doni kematen, peteluwariken enggo keke i bas si mate nari. Nangkih ku Surga, perkundulna arah kemuhen Dibata Bapa si la ersibar kuasana. Jenari reh me Ia pagi ngeranaken si nggeluh ras si enggo mate. Aku tek man Kesah Si Badia, janah lit sada gereja si badia. Persadan kalak si badia, pengalemi dosa, kinikeken kula, kegeluhen si rasa lalap. Amin." E maka seh paksana kita ngendesken persembahen pengatan bujur. Kata Dibata si jadi palas kita nehken persembahenta nina i bas Kolose 3 ayat 17, "Dage ntah kai gia si ibahanndu, subuk i bas ngerana ntah i bas perbahanen, bahanlah e i bas gelar Tuhan Jesus, janah ngataken bujur man Dibata Bapa arah Ia." Iherta nehken persembahen ras rende erpalasken ende-enden 343, Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari. Pasu-pasu bas Tuhan nari. Kami tetep wari. Tama kam petap singkawali. Pasu bas Tuhan nari. Jadi penggeget sendi kami. Guna ndalani wari-wari. Pasu-pasu dage, o Tuhan, persembahen kami anakmu. Namun kami petunjuk, persembahen si enggo pepulu. Jadi kune kami ngelani, tetap ngasup bere man Tuhan. Mari ras kita ertoto. Bapa si melias, bujur i bas kejuah-juahen si berekenNdu seh berngi pelimaken enda banci kami pulung i bas kebaktin petekan penatalayanen. E maka tetap kami ertoto ras erpengendes dingen alu penjemba KasahNdu si Badia, KataNdu si ipelajari kami lima wari, lima berngi enda, banci mpeturah kiniteken dingen mpegeluh bas kami kebiasan si mbaru, kebiasan si sue ras si ngena ateNdu i tengah-tengah kami nanami kondisi mesera sulit bas pandemi Corona 19 enda. Bas pendahin kami, Tuhan, ajari kami gelah tetap bekerja keras, bekerja cerdas, bekerja kreatif, gelahna banci kami pulah i bas berbagai persoalan si membelit ndumpang kami. Pasu-pasu gerejaNdu GBKP, pasu-pasu Runggun Cengkareng, pasu-pasu BP Runggun, pendeta, ras tim si terus nehken pelayanen segelah banci runggun kami, gereja kami tetap paguh berdiri dingen kerina anakNdu si enggo terpilih jadi permakan, jadi pelayan, ngasup ngiah-ngiahi perpulungen, gelah la bene pengarapenna, la bene kinitekenna i bas kondisi si sulit enda. Sada ukur kerinana tim pelayan, terlebih pelayan berngi enda pe, tetap pasu-pasuNdu. Kai pe si lakukenna, ntah liturgis, penaruh, perkibot, pemusik, pengkhotbah, ras kerinana, Tuhan. La sada-sada, endesken kami ku Kam, Kam si masu-masu ras njayang beluh. Bage pe ertoto kami kerna teman-teman kami si genduari paksana kal diguncang oleh berbagai-bagai persoalan. Lit deba i-PHK, lit deba proyekna la erdalan, lit deba pendahinna lanai bagi si gelgel, binaga, Tuhan, lanai bagi si gelgel aku. Mesera tuhu. Tapi tek ka kami maka pasti bas waktuna ibereNdu jalan keluar. E maka pasu-pasu pemerintah kami, i bas ia enggo menerapkan vaksinasi nandangi kerina warga si pantas ngaloken vaksinasi. Pasu-pasu petugas kesehatan, petugas medis, kerina anakNdu si erdahin i tengah-tengah rumah sakit. Bereken man bana kengasupen, melayani dingen la ia gentar, Tuhan, ngalaken pasienna, tapi berena pelayanan si terbaik ras berguna. Toto kami kerna teman-teman kami si ilanda persoalan-persoalan bencana alam i banjir Kalimantan, i Bogor, gempa i Sulawesi, gunung meletus, si nambahi persoalan-persoalan si mbelin. Bahan, Tuhan, makana lit ka jalan keluar, subuk si ibereken pemerintah, bage pe mungkin mujizat-mujizat si terjadi si ibereken. Tek kami maka ibegiNdu pertoton, ras ibegiNdu sora perenderku kerina teman-teman kami. Dingen bas kesempaten enda pe, enggo ipepulung kami sada bagin pemereNdu, e me kolekte kami, alokenlah dingen erguna enda bas dahin gereja, dingen pengasup kerina perpulungenNdu lako ndahiken dahinna, gelah tambah dingen reh buena pasu-pasu si alokenna. Secara khusus, Tuhan, ertoto kami kerna piga-piga teman kami si berjuang bas pemulihen kesehatan ntah pe sakit. Dudurken tanNdu si melias, tambah erpanganna, inemenna, perawatenna pe pasu-pasuNdu, gelah nangtang ia bas penakit enda nari kerinana. Kekelengen kami Nande Boy Pandia, Nande Nella Sembiring, Aditya Putra Sembiring. Bahan, Tuhan, makana megegeh berjuang ia, bage pe keluarga si ngerawatsa, bereNdu kesabaren ras kejuah. Kekelengen kami Pertua Emeritus Rosmuli Sembiring, Pertua Surya Pangerapan Barus, Naras Rembrandt Ginting, Nora Nande Charles Sembiring, Charles Sembiring, Karina Aritonang, Sambat Surbakti, bage pe Pendeta Dewi sekeluarga. Endesken kami ku Kam, Tuhan. Bas pemulihen kesehatenna kerinana, tatang-tatang tumpak-tumpak ia, dingen Berendu kesempaten man bana kerina lako pulih kembali gelah igejapna Tuhan si ngarak-ngarak dingen tetap masu-masu. Enda me toto kami, dingen tek kami ibegikenndu. Ras mejuah-juah kami bas berngi enda, bas kami mentasi sebagai istirahat. Seh jumpa ka pagi i bas kebaktin berngi peenemken pekan penatalayanen kami. Sebab erlebuh kami ku Kam, i bas gelar Tuhan Yesus. Amin. E maka ras ka kita rende erpalasken ende-endenta 255, Talenta si Nibereken Dibatanta. Talenta si nibereken. Talenta si nibereken Dibatanta, jadi min erlipat ganda, tutus atenta, ndahi dahinta, amin pe berat, tapi la ermulia. Kalak si malang nandangi Tuhan, tapi nimbak labo nggit nogat, maka dahikenlah alu tutus. Ola lakoken alu mekarus. Bagi niajari Tuhan Yesus, ninta dage ertoto, "O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, rehlah min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup i bas wari sendah enda. Alemi salah kami, bagi nialemi kami salah kalak tempak kami. Ola min kami ibaba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si ilat nari, sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian, si dekah-dekahna. Amin." Pentarlah kam ngaturken ras ncukupken keperlun geluhndu, guna jadi gegehndu, alokenlah pasu-pasu i dur Dibata nari.